Caan ṭha, caan sunglawi Bawipa nih a kan pek ṭhan caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Le chim ding a tampi asinain kan pa le cheukhat nih khan pa kong cei cikcek tein na chim le nu kong na chim lo ahcun an ti le an ka ngir phah lengmang le chim lo awk ṭha lo. Chim ding a tam tuk zeimi ka chim hnga Bawipa ka ti le. Sinain mino kong zong chim ding a tampi i tuzan tu ahcun kan nu le hi zeitluk in dah innchungkhar kha nan biapit timi kha kan i ruah ṭi hna lai i ah cu hlan deuh te ah kan fale kong ah tlawmpal te chim ka duhmi cu hika kan fale tahchunhnak ah upa deuhmi pawl le bang hi cu nu le pa ca biatak tein thlacam piaktu si nan za ve cang. Bawipa ka nu hi nangmah nih chan saunak pe, nun saunak pe. American ram chungah ka nu ti awk a nei lomi le ka pa ti awk a nei lomi tampi hna lakah nunu papa ti awk te na ka neihter. Ka nu hi um hlah selaw vawlei cung ka um lai lo tiah nu le pa caah thla biatak tein a cam kho ve mi si kha nan za cang. I Bible American ram ah hin ngaihchia ngai simi cu Pathian a tlaihchan lomi kan fanau pawl cu kum 18 tlin hi sualnak tuahnak an hman. Sualnak degree laknak an hman. Kum 18 tlin cu dinfelnak dingah hman ding a simi kha keimah reih bak si ka duh pong kum lan ti kha bantuk pawl kha phundang ka chip le hil tla ding an si. Tahchunhnak ka chim tawn American ram ah an hnap tawh hmanh ka theihmi kan fapa Sailo te pawl hna khi zoh hna u law atu tiang pi khi upa pi sinan an nu le pa nawl ngai tein chawn ṭhang peng cu American ram zong ah zoh law Khrihfabu pakhat khat na vai pumnak ah Mirang Khrihfabu ah Pathian a theimi family pawl cu an fale upa pi an si ko na nu le pa biakna ṭha tein kal peng ko fel tein an um ko cu. Cun kum 18 tlin hi sualnak tuahnak dingah freedom a si lo chim ngeihnak dingah Bawipa nawl ngeihnak dingah cucaah cun kan Bawipa Jesuh man pei kum 30 a si tiang nu le pa nawl ngai tein a pa rian cu lettama si ko carpenter si ko a nu rian a bawm a pa rian a bawm bu tein kum 30 chung bak kum 18 si lo kum 20 si lo. Hihi American ah cun law in kan serpiak i sihmanhsehlaw kei nih ka timi cu Pathian law Jesuh law maw kan zulh lai minung serchommi law dah kan zulh lai? Minung serchommi law hi a ṭhami cu kan zulh ko lai nain a ṭha lomi tuah ding si lo cu. Cuticun Luke a ngan pahnih relnak 51 ah Jesuh zong Nazareth khua a nu le pa sinah a kir i nu le pa rian bawm tein chim ngai tein a ṭhang. Cu a nu nih cu ai cinken dih ti Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu ti thluachuah hmuh a duhmi paoh nih nu le pa nawl ngeih ding si ko. Kei zong hi bantuk an kan cawnpiak bal lo caah keimah tu hi cawnpiak duh ding ah Bawipa van ka hman tikah Bawipa Pathian ka nu le ka pa hi thihter hna hlah. Ka tlun i ka tlanval lio sualnak vialte an lung ka fahtermi hna hi an ka ngaihthiam tuk ti ka theih ko nain ka ka bak in ka nawl hna lai i an kaan ka fa kan in ngaihthiam an ti i kan nupa fual in kan khup kan i bil i thluachuah an kan pek hlan lo cu thihter bak hna hlah tiah ka nawl. Ka nawl i Bawipa nih a ka zaangfah caah ka pi le ka pu zong thihter hna hlah. Ka nawl bak i 17 ah khan Bawipa nih a tlinter i kan chungkhar in kan tuah. Ka pa thluachuah rak ka pe tuah. Ka nu thluachuah rak ka pe, ka fale thluachuah pe hna. Ka nupi zong thluachuah pe. Zero din Bible kan zoh tikah nu le pa an kaa chung i thluachuah pekmi a ngan tuk. Cucaah cun ka tuahter hna. Mileng tampi kan nei kan inn kha inn ngan si kaw. Mileng pawl zong an mitthli tla dih. Khua le rami vialte zong an mitthli tla dih. Bawipa nih a kan zaangfah. Cu hnu ah thlanglei kan zuang ṭhan i ka pi le ka pu sinah kan tuah ṭhan. Cu hnu ah cun kei nih ka ti Bawipa kan halmi na ka ngei piak i tu cu a tling cang. A caan a zan a ti tikah ka nu le ka pa ka pi le ka pu na lak hna zongah zeihmanh na cungah ka vuivai lai lo tiah ka ti. Atu zongah kei zong hi ka nupi hi upa pi a si ko nain a lu na ke tiang hi ka zun dih i Jesuh min thluachuahnak ka pek. A kut zong thluachuahnak ka pek, a hmur zong thluachuahnak ka pek, a ṭang zong thluachuahnak ka pek, a thluak tiang thluachuahnak ka pek. Thluachuah phurtu nu nangmah nih kan serpiak. Khatakan ka tuah tawn. Ka fale zong pakhat hnu pakhat ka tuah lengmang hna. I kan aw le kan hmurka Bawipa nih thluachuah pek ti ka theih caah khan ka tuah lengmang mi si. Cucaah nu le hnuk dor khat hi fale nih thi hlan lo ah cham khawh si ti lo ti si. Nu le mitthli dor khat hi nun chung vialte ah cham khawh si ti lo ti si. Cu tluk cun nu le pa hi an sunglawi. I kan nu le nih thlakua an kan pawi si kaw an kan pawi lio ah hin an re a thei tuk an kan hrin ah hin ti he thi an kan hrim an tuar taktak khi si kan hong chuak le kan zun ek fi nung mi vialte an kan fim dih hihi Pathian fimnak an neimi paoh nih sullam sullam nei taktak in hman ding simi kha an kan cawnpiak bal lo fiang ten chim ko ning Ti he thi he kan nu le an kan hrin ah kan zun ek vialte an kan fim dih kan zaw dah zan khuade kan oi an ing hil bak lo cu fanei min in an thei ko lai cu an zaw dah an ing hil lo an nuk thlum an kan din rian hrang an tuan Malaysian Thailand kan ran honnak lam vialte kha tuak ko thiri le nun ri American kan i phak pi hna cu hi ah hin maw nu le pa lawmhter le nu le pa nawl ngei si loin keimah nawl paoh kum la timi cu kei ti ko bantuk cu hell an tla ko lai ka zum lo cucaah kei nih ka timi cu kei zong ka fale ka ti lengmang mi hna cu keimah nih hi tluk ka si nain inn ṭha lo ṭha kan cawk piak eh sekdai motor ka cawk eh American kan phak pi hna kan cawm hna ka tar deuh deuh lai nan nih nan tlangval deuh deuh lai nan nih nih motor nan mawngmi kai cit ve caan a phan lai Hi ka nan ni mira hol nan thiam computer nan thiam siang nan kai ka chimmi te nan ngai nan fel kai lawm tuk cun kan fale hna zong nih thei ding simi cu nan ni nih cun nu le pa sinah hin tangka nan kawl kho rih lo caah nu le pa a kan lawmhter bik tu zeidah si ti si ahcun ka fanu hi ihnak khaan ah Bible ca a rel cuahmah ko ka fapa hi ihnak khaan chungah thla cam cuahmah ko ti thei cu tangka a thong thong in an chuahpi mi nak kan i lawm deuh Hi thei awk si kan fale nih. Nu le pa kan chim te nan ngeih ahhin cun kan i lawm tuk. Nu le pa chim ngai lo rum sual law fa na nei ve te le na theih te ko lai. Na chim a ngai nai sai lo mah cu Bible kal ning bak su. Ka kha mi tampi nih an thei kho tawn lo. Le Bible ah kan hmuhmi cu ah na nu le na pa kha upat hna ti si. Efesa ngan paruk me pakhat ah. A fim tuk lawng ah ti lo, a thiam tuk lawng ah ti lo. An hringtu na nu le na pa an si caah a ru pek, hum le a si pek, trong zik lai zu ding a si pek ah na upat bak lai ti si ko cu. Kan thei lo caah a cheu cu nu le pa zapi mi hna kan um pah cu an um pah cu parent and teacher conference din ngakchia si ca khan zeiti awk tha lo cucaah cun Efesa ngan paruk hme pakhat tin ngakchia kan cawnpiak lawng lai tuah nu le pa nung rih mi hna lai le kan upa pi zong kan um ahcun nu le pa lawmhter dawt hi thluachuah hrampi a luannak hmun a si. Hihi pianthar lawng a za lo. Hallelujah ti lawng a za lo kan ti lai kan kan lam ko lai sinan nu le pa dawt te hna a biapi tuk. Dawtnak cu tuahsernak lang te lang seh ti si. Kei zong kha Pathian nih a ka zaangfah caah Thlantlang ah ka nu le ka pa leikaupi ka cawkpiak hna. Ṭin zaruk hrawng a vui titan hau lomi a si. Nga kan a lian khawh chung lian paruk hrawng kan tuahpiak hna. An i nuam tuk, an i nuam tuk tar caah cun. Solar an nei zila zila mu. Telephone in an ka hin an ka hin an phone card khi ka hei rawn piak rih hna. Tangka ka kuat lengmang hna tikah an i lawm tuk. Kan tar lei ah ka fa na kan dawt tuk kan i lawm tuk. Zei kong hmanh ah kan chambau lo an ti. Kei nih ka timi cu Bawipa Jesuh Khrih hi tongh khawh muai khawh si lo. Kan dawt tuk ti ning law a zik ka va dawt khawh lai. Nu le pa dawt cu Pathian dawt si ti ka theih. Nu le pa tangka kan kuatmi hna cu Pathian ka kuatmi pei si ko cu Pathian tangka kuat awk ṭhat ṭung lo ka ti tikah ka pa a kan thi tak cangmi kha ai lum tuk tawn. Cucaah hika hin na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia a hmasa bik Pathian nih vawlei cungah nawlbia sermi vialte lakah a hmasa bik nawlbia a si ti. Cuti na tuah ahcun na ca ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai, thluachuah na hmu lai e ti si. Hika kan fale vialte hna hi thluachuah mu nan duh ahcun nu le pa nawl ngai ko. Cucu Pathian min in ka chim ngam. Cu ruangah kei atu ka nu lawng ka nu lawng a nung cang le zeitluk in dah ka nu ka lawmhter khawh lai ti hi a zuam bak in kai zuam. Ka nu na hermi vialte chim, rum kai thim lo, na duhmi tlinter kai zuam lai. E ka ti le atu hi auh zong kai tim cuahmah. Cu hna ka hin Bible ah tlawmpal ka van kal ṭhan ta lai i nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai. Na nu kha a tar tikah serhsat hlah. Phungthluk bia ngan 23 relnak 22 ah nangmah an hringtu na pa kha a bia ngai. Nu le pa nih cun kan hru pek kan fim pek ah fale ca a ṭha bak mi lawng kan tuah kan chimmi si aw. Na pa kha bia ngai, na nu kha a tar tikah zomhtaih hlah, serhsat hlah. Na nu le na pa cu lawmhter hna. Nangmah an hringtu cu lawm tein um seh ti nangmah an hringtu na nu le na pa cu lawmhter hna lawm tein umter hna tiah ti hna cu mino kong lawng te van chim ahcun nazi pakhat a cheu chim a si cah khan um ko seh law kha vial kha van chim ka duh le kan fale vialte nih hin hringtu nu le pa lawmhter cu Pathian lawmhter nu le pa nawl ngaih cu Pathian nawl ngaih hihi nan thinlung te i cinken law thluachuah vialte hi tahchunhnak zoh hmanh law Pathian kan muai kho lo kan tong kho lo va si kaw na nu le na pa hmanh an nawl na ngeih khawh lo in na upat khawh hna lo ahcun Pathian ka upat timi cu kei cu a zum ka zumh phun si lo Pathian a duh bakmi ka si le ka nupi hmanh ka dawt khawh lo i Pathian ka dawt ti cu ka zum ni mam lo ka ti ki te ka ṭhiat cang Cucaah tuzan tu ahcun innchungkhar karah thluachuah phurtu nu timi kong kan i ruah lai i Jesuh cu ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khuatelei in khuapi lei ah a rami Sairin khuami Simon kha an ton. An tlaih i vailamtah kha an khinh i Jesuh hnulei in an zulhter. Mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmangmi nu tlawmpal zong an um. Jesuh nih annih kha a merhnawh hna i, Jerusalem minu hna, keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ta ca tu ah ṭap deuh u, tiah Luk a ngan 23 a hme 26 ah kan hmuh. Jerusalem minu hna, keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah ṭap u ti. Kan nu le vialte hna hi ka hin ka va caah oi khattal mitthli tlan rawl ka ulh piak timi kan um maw? Kha pa kong cu tam tuk ka chim cang kha. Pa kong lawng hi hi nu voi hnih or voi thum chim ding a tang rih. Nan kha lawng si ko seh. Cun hi ka hin va le fale dawt ti cu thinlung kuain thla cam piak dingfel taktak i nun hmur ul nun ul rawl ul piak mitthli tlan thlacam hi kan ka va va le na zu di ni zuri di 911 auh salo mi cu aw Pathian hi auh si cu rawl ul si cu 911 au min tam tuk an rawk dih an follow zul ding a tam tuk cucaah na va ca mitthli tlan thlacam law a cam a camtu nu nangmah kha na nun vialte i rem dih law mi huat nei ti hlah ngaihthiam nun nei cang toidor nun nei cang bawipa nawl ngai thinlung thiang mi miding mifel bawipa duh ding te ka cawn tuk cang kha mah ka si tiang Pathian kawl law na va thlen na fa thlen cu Pathian caah cun mit hnawm laknak na fawi deuh hi cu ka pemh tuk mi si thatin tuak hmanh Fanu fapa ca zong hi mitthli dor khan hmanh tlak bal lo. Rawl ni thum te zong ul bal lo. Mah pommi va le man paih ngaihthiam khawh lo azin dah si ko lai. Va le ca zong thinlung kuai ni thum te ta rawl kan ul bal maw? Zu a ding e ti ṭung. A zu din mi phiatnak ca ding ni sari zong rawl ul bal ṭung lo. I ṭhen si ṭung lo. Kan nu le vialte hna biacah kan duhmi hna cu Kan pa le ca ka chim bantuk khan innchungkhur khar i va le fa le ca temtuar hi Khrih ca ka tuar ti kha theih awk si cu. Pathian rian ka ṭuan rammui ah ka kal ve ka fale ca temtuar rawl ul thlacam zohchun awk tlak te nun piak ka zia bak i cawn hna seh ti nun kha na va nih na lung an lawmhter lo caan um lai na fa nih na lawmh an lawmhter caan um lai na lung an fahter caan um ko lai sihmanhsehlaw Pathian ca ka temtuar ti nun kha nei law sal sinah ka thim lo thlacam Bawipa nih na mitthli tlakmi vialte na nun nai rem cicek ahcun nan innchungkhur kar ah thluachuah phurtu nu ah Bawipa nih ser lai kha. Thatin tuak hmanh pianthar lawng a za lo. Hallelujah ti peng tung fale nih khat khuazei zawn hmanh i zohchun awk tlak lo din na si khawh lai. Ngaihthiam nun kan neimi ah toidor nun kan neimi ah Cathiang rel pengmi kan sinak ah nu va le lu cung i thluachuah pemi si zong na si ding ve si cu na fale ihnak khaan chungah an chantling zong tong i thlacammi nu an lu te thluachuah pemi nu cucu pei Bawipa nih kan fialmi si cu cucaah mission rian ka ṭuan ve ramui ah ka kal kho lai lo pastor zong ka ṭuan kho lai lo caah ramui ah ka kal ve va le fale caah ka tuar lai pa lei ka chim si ahcun nupi le fale ca temtuar kha Khrih ca tuar a biapi taktak mi si Pharaoh chan lio ah khan Hebrew mi nu hna hi fa an neih tikah annih Israel mi Bawipa nih thluachuah pek hna i an karh tuk cang tikah cun Pharaoh nih a ming a chuah order a chuah tikah zeidah a chuah ti si ahcun Hebrew mi hna an nu pawchung an chuah pa an si paoh ahcun nan thah colh hna lai ti an hngawng nan dih hna lai ti si. Sihmanhsehlaw Hebrew nurse pawl nih khan Bawipa Pathian an ṭih caah an tuah ngam lo. Zian an thah hna lo an karh chin lengmang ṭung a ti tikah cun vei mu siangpahrang Hebrew nu pawl cu nau nau an nau ngan a fak tikah hin an kan auh tikah zei ti lai an inn kan va phak tikah cun nau rak chuak diam cang an nau neih fawi tuk ti an hlen an hlen tikah mah lio chan ah khan Exodus a ngan pahnih a mi pakua kan hmuhmi cu Moses hi a hong chuak ve. A hong chuah tikah a nu lungre thei tuk. An ka thah piak lai ti a ruah. A ṭih tuk. Cucaah bawm te a ser piak i puan te a phah piak i Faro fanu ai kholh tawnnak pawng ah kan rak hmu hna si ti a thuk a thuk ah khin phundang ka chim si ahcun oidang ahcun ti nih fanter tiah ka chim ti nih fanter tiah ṭial lo sinain ka khin khika kan rak hmu ding ah a chiah a hmuh Faro fanu nih hmu seh ti kha a duhnak si ko lai cu. Tikah cun Faro i a fanu fanu a miṭhi pawl nih an hmuh tikah cun an lak i Faro fanu an pek. An pek tikah ee ai dawh tuk. Bible nih hin Moses cu a pumrua ṭha ai dawh tuk a ti. Cucu ee Hebrew fate si ko lai hi a ti lio ah a farnu Miriam kha a ra i hi ngakchia te zohkhenhtu dingah nu pakhat in in kawlpiak ning law na duh hnga maw ti tikah ka duh ee va kawl a ti. A va kawl tikah a rak ra i Faro fanu nih timi cu hi ngakchia te hi i lak law va cawm va zohkhenh na zohkhenh man vialte hi kan pek ṭhan dih lai ti kha tiang kha cu Bible ai ṭial. Sihmanhsehlaw ai ṭial lo keimah nih sermon Bible cu word by word in hrilhfiah ding a um i ka bia bantukin phoih sauter ding um ve. Sinain mah ruahnak ngah lo. Cucaah kei nih ka timi cu hi ngakchia te hi i lak lo va cawm. Hi ka ram chung ah ka pa Faro tluk a lian ngan mi um lo. Cu a fanu dawt cu ka si i na zohkhenh man vialte kan pek dih lai tiah promise a pek. Elaw ti la zohkhenh piak. Chim duhmi cu innchungkhur khar i fale vale ca nan temtuarmi vialte hi Pathian nih thluachuahnak in an khirh dih ṭhan hna lai. That na ruah ding si. Innchungkhur kar na va ca na tuarmi le thla na campiakmi vialte, na fale ca nunnak pek i rian na ṭuanmi vialte le thla na cammi le Bawipa nau pengmi le hell ta ding salon rawl nul piak hna i vancung kai ding Bawipa ka chung chuak fale an zatin vancung kai ding an si ko na hnga Khrih thlarau an co ko na hnga ka zaangfah ti rawl ul ca kan ul cio su te mah nih nun a um lomi pi chim ka duh lo nal le nal fon tonmi kan tam tuk thei ko lo ma kei keimah ka anal zong ka thiam lo keimah kha ka ṭha cem ka ti nak silo si kho selaw Bible ning te le mah nun ah um bak mi thawngṭha chim a ṭha mah nun ah um lomi mah chim nupi le dawt kong a chimmi kan si ahcun nupi le a daw bak mi si kan hau i mizaw damnak kong kan chim si ahcun kan thlacamnak mizaw tampi dam mi si a hau lai cu thlarau rianṭuannak kong kan chim si ahcun thiang thlarau nih hruai bak mi chon bak mi si kan hau lai cu kha mah nun um lomi chim cu Bawipa nih duh lo. Cu ruangah na fa ca na mitthli tlami a vai vuan lai lo. Na temtuarmi na inmi vialte Bawipa nih khirh ṭhan dih lai. Kan hawipa pakhat kan naupa pakhat cu zei kan ti lai ah sizung ah asala sala mi a zul hna le zu a ding tukmi si caah Mirang holh tlawmpal a thiam i American kan rak phak ka deuh ah khan a tlu a tluk tikah cun oxygen an thlaih doctor pa nih timi cu a thi lai a nung ti lai lo caah a nu le pa hi Laitlang ah ca kan ṭial piak hna lai an rak ra lai nan duh maw tiah ti hna aw kan duh an ti tikah cun ca ṭial piak hna doctor nih a nu le pa kha an rak ra kha lio kha American minung tlawmte kan phak kan si rih caah kha bantuk harsatnak kan ton bal lo caah thla kan cam ning kha a zual tuk a nu le pa zong thla an cam Khrihfabu zong thla an cam tuk tikah a nu le a pa nong phan le oxygen kan van phiuh tikah thi ti lo a thi ti lo sinain hawi hawi tluk ti lo mingan dam lo ai chuah a nau pa nih le zu ding tuk a nu le pa American an phak tikah Pathian rian ṭuan kai thok ka te khan a si le ani na khan pastor nih khan thawngṭha na kan chim lai tiah ti le nu upa pum ah khan ka va kal le ka chim lai lei ah nu le pa nih fale an kan hring ko nain fale cawmken an thiam lo ning le An nuncan an ziaza zohchunh awk a tlak lo ning pawl kha tampi ka chim. Fadawt an i palh ning pawl kha ka chim. Asinain khi lai lei cu hmuning a bitnak hmun a si caah zei ka ti lai mawhchiat awk an ṭhat lonak zong kha ka chim. Cu lio ah cun an nu cu a hong dir i zeitin dah ti ti si ahcun phung ka chim i a dih tikah saza chu maw Thlantlang i na rak sual tuk zong ka theih ti. American ram ah rawl a ul tuk cang i Pathian nih a hman ti zong ka theih. Na kan cawnpiakmi family kong hi la lei ah a kan cawnpiaktu rak um hna selaw ka fale hi ti nan sual hnga lo. Zoh law kannih cu tangka tampi kawl i nguai luai tuah cakei phaw vom vom hnih tin ah zuar i a sumdawngtu he tangka tampi he memiu sianginn i rak chiah kha fale dawt bik ah kan rel hna le auṭhingtu nei lo tangka tom hei ka khin kan rak chia hna ti. Thlantlang kan mirum an si caw. Zoh law tu an thi cang hi ti. Cu ruangah sa ṭial hla kan phuah piak mi na thei ko lo maw? Vawlei cung chaw zeidah na khon cang, inn zeidah na khon cang, suingun chaw zeidah na khon, fimnak zeidah na khon cang, na fanu na thlau sual maw, na fapa na thlau sual maw, na fanu na fapa thlarau hi van le meinak ah man fak deuh mi si cu. Inn nakin fanu thlarau biapi deuh. Motor pahra nakin na fapa thlarau biapi deuh. Ziah na fa hel tak ding ah cun chuak hlah si ca vawlei cung ah ṭha deuh lo maw? Minung tampi kan thei ko lo. Suingun chawva tampi neih ṭung, fasual neih ṭung ah zeitin kan um lai? Cucaah na fanu na fapa caah mitthli tlan thla na cam awk si ka ti peng ding cu le cu kan nu le kan pa zong cu zei an ti anmah tin teteng kha ka phuching ka ṭhut hnu ah zoh law kan fapa hi tin um cang anau hi tlin um cang ti anau pa zong cu anu le pa laitlang an tlun thli man tling lai lo a thi colh cu kum no te nupi zong nei lomi zu a ding tuk nak a thi cu a ngeih a chia tuk. Cucaah kan nih zong a ngeih kan ngeih kan chiatpi tuk hna zaangfak ti kan si. Tuzing ah khan ka chimmi kha zan ah ma si tuzing ah ma si vawleipi chiatser a sinak cu Evi ruangah a si. Cu ruangah Evi cu Bawipa bia tu ngai loin rul Satan nawl a ngaih. Kan nu le pawl zong Evi bantuk nu na si sual maw? Pathian nawl tu ngai loin Satan nawl na ngai sual maw? Pakhat. Pahnihnak ah zeidah um rih ti si ahcun Siangpahrang kuat khat siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a mi pakhat kan zoh ahcun Israel pi a uktu dingah siangpahrang Ahab hi Bawipa nih a thim. A thim i Ahab cu milian ngan a si siangpahrang Israel pi uktu si. A inn pawng te ah Naboth nih dum a neih. Cu mitsur dum cu a ṭha tuk hringhran i Ahab nih hin siangpahrang ka si i ka hal ahcun a ka pek ko lai ti a ruah. A va kal i na dum hi keimah ka pe law a ṭha keimah inn pawng te a si keimah hong ka neihter law lamhlapi ah hmunhma ṭha deuh ah dum kan pek lai ti. Ka pi ka pu ro asala ka nu ka pi ka nu le ka pa ka pu ro a simi cu nangmah kan neihternak ding cu Pathian nih ka kham ko seh ti. A thin hang tuk le a va lawi. Milai siangpahrang pi rawl a nuar ciam men rawl ei lo bak in it ko cu. A nupi nih timi cu Israel ah kan uktu na si lo maw? Aho nih dah hi tluk in na thin an hanter khawh? Ka chim tuah ti. Jezebel hi Ahab nupi hi Pathian a ṭih lomi nu a si caah ṭih a nung bak. Evi bantuk si ve. A umtu ning ahcun Pathian ṭihmi nu si selaw kan pa ka bawipa dum tampi nakin na nupi ka sunglawi deuh lo maw? Ziah nangmah dum le dum kong na buai Pathian nih a kan cawisanmi innchungkhar si na thei lo maw ti ding a simi kha zeitindah a si ti tikah Naboth a dum ka hal i a ka pek lo pinah biafak na ka tuah ti tikah cun rak tho law rawl rak ei keimah nih kan pek la ti cu amah dum si lo cu aning hmanh zak loin tuak man zeidah a tuah ti cun ca ṭial cang Israel mi vialte hna rawlulnak thanh ul rawlul tuah u cu lio cun Naboth hi lang in cungpi ah cunglei ah khin cawi u law min ṭhatnak pe u rawl nan ul ni bak ah tuah u law cu lio cun misual mi van thlah hna law lung in thil ah kan chep hna seh ti cu a tuahmi ṭhat lo ning cu chiatsernak a tluntertu nu hi Evi vawleipi chiatsernak si Evi ruangah si hika zong ah Ahab nupi Jezebel nih takhan a ti ca ṭial ṭial i siangpahrang treidung kha lak i a cumh cang a cumh cang tikah cun siangpahrang order an rel cang cu rawl ulnak an van than tikah Ahab cu an asala ra Nabat cu an van cawisan i Pathian nih thluachuah pe ko seh mithmai ṭha pe ko seh an ti lio ah misual an van thlah hna i lung in thil lak in an cheh. Tuak hmanh zeitluk in dah fah lai? A nupi le fale zeitluk in dah an tuar lai? Pathian bia kan ngaih tikah khitiang kan ruah chih hau cu. An cawinak in vawlei ah van tlak tikah ui vawlei ah khan a thi le vawlei ah khan a ril le a thi le a lu thi tam tuk a chuakmi kha uico nih an liah. Cu tikah zeizong vialte a hmutu kan Pathian Khrihfabu ah lih a ngah lo, miphun ah hrokhrol a ngah lo. A hmuh dih Pathian nih. Cu nih cun vancung van hmuh cang cu. Cu ahcun Bawipa nih zeiti? Ka fapa Elijah Israel mi hna lakah dah ngai. Ahab bantukin sual tuah ralṭhami an um lo. Va kal. A dum chung ai chuk ko khi Naboth dum a co cang khi. Uico nih thin liah cang khi. Uico nih a thin liah bantuk bak khin Pathian nih kan tuah ve lai tiah va chim ti bak ko cu man. Cu ruang pei ka ti lengmang cu. Tu chu ni thil ṭhalo nan tuahmi vialte hi a vai vuan lai lo na zun dih lai. Thil ṭha na tuahmi na zun dih lai. Ziah kan theih khawh lo ee. Atu ah kan cawlcanghmi vialte Khrihfabu chungah miphun chung kan tuahmi vialte hi lih ṭawnṭok ngah lo. Na zun nge lai cu. Hi thei ve lo, hofa dah sual kho lai? Hodah zer kho lai? Hodah fel lo um kho lai? Cu tikah Bawipa nih Elijah cu thlah tikah Ahab siangpahrang cu hmuh ko. Ahab siangpahrang nih zeiti ka ralpa na ka hmuh cang maw ti. Oh kan hmuh cang na luat lo. Pathian nih va kal law va chim ti. A dum zong a ro na co cang i uico nih thi leh cang. Khi bantuk bak in tuah na si ve lai. A ṭih tuk ah hin ang milai siangpahrang pi nih angki zong ai phoih dih. Buri bak ai vutcam ai phulh. Lungzur taktak in ai chok ti thla cam. Pathian bia theih har hi ka hin batak te van rel ṭhan hau. Keimah zong ka van rel ta lo a tang le tampi um cu. Bawipa nih timi cu ai ngaihchih tuk ca hin amah chan ah si loin a fale chan ah ka tlunter lai a ti nain a tanglei ka Bible kan van zoh tikah ralram an kal tikah khan civil form in ai form le siangpahrang ka siang ka thei lai ti phang tuk le angki sasaw ai nain Pathian mai minung i thu a ngah lo khawh ning cu hmanh i thup len la Malaysia nih ka li i UN pawl kan deh hna bantuk Pathian deh khawh si lo. Ani zong zong hmanh an ka thei rua la lo ti le a van i thup civil ang kia i le aw kan fal zong li tua hlah na luat la lo nu le pa zong nga lo aho man hi mu ani kha angki ai sorry sihmanhsehlaw pakhat pa nih khan eh Ahab siangpahrang a lo ko tung ti avan zo tik a si bak hi angki ai thleng ko hi ti le itin hua lo bakin cantiang a ka tikah cun a hnak bak ah hin a lut le a thi hi Pathian bia Pathian nih a ti ning tein Rangleng ah khat dih. Hika hin siangpahrang pakhatnak a ngan 22 me 38 ah cun cun rangleng kha Samaria tili pawngah an ṭawl i Bawipa nih a chimmi bia ning khan uico nih a thi an liah i hlawhhlang nu hna cu hlawhhlang nu hna a chungah an i kholh ti cu. A thi tam tuk a chuah tikah ka ka ngan a fak tuk, ka hma a fah tuk caah ralhau leng ah ka chuahpi ti an chuahpi an kalpi nain a luat lo. Pathian nih a tinhmi cu a thi ṭhiamṭhiam cu kha. Cucaah ika hin sihmanhsehlaw ti ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung i cancer zawtnak bantuk an si ti. Phungthluk bia ngan 12 me pali ah ningzahnak tluntertu nupi cu ruh chung cancer zawtnak bantuk an si ti cu. Ruh chung cancer zawtnak hi America nan dam kho lo. Ai thok ka mi belte cu a thlik an thlen an dam khawh. Hihi zeidah chim duhmi ti si ahcun thlacam zong a huam lomi nu, Bible rel zong a huam lomi nu, vale pakhat te lawng a daw, vale chung a daw lomi nu, vale chung tang ka kuat duh lomi nu, pa kong tam tuk kan chim cang kha. Nupi ṭha nih rualza a pum timi kha chungkhat vialte a chektu pawl nu pawl kha si cu. Telephone lawnglawng zoh pengmi pawl mu, thlacam huam lomi pawl. Fahnak ka chim si ahcun khaini hmawm chiri mi mah va am ko nain mi pa a duhmi pawl chiatsernak nu bak an si. Va le chung tang ka kuat duh lo i mah mah chung lawng tang ka kuat duhmi an tam tuk hi keimah nih dok thei cu. Zeidah innchungkhar dam khawh lai? This is America ti si le. Keimah no kha bantuk kha Lai nu nih a tuah tuah la. Va le cung kai tim hlah. Pa pa kong ka chim cang ca khan khi phun dang in i lak hna hlah um lo mu. Pa nan sinak a biapi tuk mi ka chim cang kha. Nu zong nan biapi tuk caah nu hi innchungkhar kar ah pa bawmtu dingah Bawipa nih Genesis chung a rak ser cangmi si caah kan nupi le cu innchungkhar khar khualtlung malen chawnh thiamtu le thlacamtu le vala ca mitthli tla thlacamtu fale ca thlacamtu innchungkhar khar ai rawkmi remtu dingah Bawipa nih an zaangfahmi hna an thimmi hna nan si. Cucaah cun innchungkhar kar a hrawktu le a buaibaitertu si loin a damtertu innchung i nupi fel pawl cu nan innchung kan luh tikah nan zi chu khan zo a lang, nan ek in zo a lang, nan rawl chumnak a lang, nan fale zo a lang cu nupi fel pawl mu. Fel ve lo mi cu a lang ve ṭhiamṭhiam bantuk khan kal khualtlung meleng chon an thiam. Cucaah hi kan pakhat ka van kal ṭhan lai i siangpahrang pahnihnak a ngan pali relnak pariatnak ah cun Elisa le Sunam minu kong kan hmuh. Laipa vialte nih hin Sunam mipa hi nun hi i cawn si law, Lainu vialte nih hin Sunam mi nun hi i cawn dih si law, innchungkhar kar vanram si ko lai cu. Elisa cu a lu a kawngmi si, kanmah bantukin cawnnak zong a nei ve lo. Ah, angki ṭha ei lo, necktie he su te dir ve lo, a lu a kawngmi si. Nilin khual lakah mihrut bang ai chok pengmi si le a umnak cu ka si lungkua Karmel tlang ah ummi cu. Karmel tlang lungkua um cu. Sunam minu hi mifim a si, mirum a si, va nei fanu a nei. A inn hmai ai chok lengmang, Sunam minu ai chok lengmang tik a zoh le eh mah hi Pathian prophet si ko ti a theih. Kan inn chung ah rak lut law na rawl a ṭam maw, na ti hal maw, ni nih an linh maw ti. Ka ti tawnmi cu rawhraw nan kan kawh le thlacam nan kan auh ah hin kanmah na kan auh si loin Bawipa nan auhmi si mu. Dawtnak laksawng nan langhtermi zong Bawipa ka pek tiah na ruah lai mu tiah ka ti peng hna cu. Thluachuah nan hmu lai lo ti ka phan tuk caah. Ani zong kha Pathian prophecy ti theih caah an inn chungah luhter, ti dinter, rawl a pek lengmang. A zoh lengmang i Pathian prophet tak a si ti theih tikah an pa chimh cang. Kan pa vei mu. Hi pa hi Pathian prophet si ti ka theih. Cucaah kan ihnak khan ihnak khan te del piak usih law mei inn te ṭhutdan te ihkhun te chiah piak ve si law a ṭha lo maw a ti tikah an pa nih e law kan tuah lai cucu maw na duh ning a si ti. Zeitik hmanh ah Sunam minu nih hin an pa thei loin thil a tuah duh lo. An pa a chimh ta peng. Cu hnu an pa nih le nupi le dawt le nupi le lungtlinter kha ai zuam bak ve mi si. An innchungkhar kha nuam tuk cu. Tikah elaw ti an tuah. An van tuah tikah an innchungkhar khar ah Elisa kha an dawt tuk tikah Elisa nih zeiti hi tluk tluk i nan ka dawtmi le nan ka zohkhenhmi hi ti Bible kha ka hrilhfiah sermon ka tuah pah cu mu. Hi tluk nan ka dawtmi hi zeidah nan duhnak si kha Pathian prophet ka si ka langhter lai ti ka si. Na ram uktu bawi he nan i daw maw, nan i hmu thiam maw? Lungretheihnak na tong maw, zeidah na harsatnak rak ka chim tuah ti. Hi ka rammi ka si, va ka nei, fanu ka nei hna. Tangka ka nei, herhbaumi ka nei lo. Ram uktu bawipi hawi zong kan i, kan i, kan i hmu thiam ko a ti le a rak thei lomi pakhat tu cu a no lio ah fapa te neih a duh tuk nain hawi a hngar tuk i a rak neih khawh lomi kha chim awk a ruat lo. Zeiruangah cun an tar cang, phundang in an cing cang, fa nei khomi si ti lo. Sihmanhsehlaw Eliza nih timi cu, Gehazi nih timi cu, Gehazi cu Elisa i a bodyguard pa ti si. Cu nih timi cu Pathian mi vei mu ma hi fapa te neih an duh tuk nain fapa a pom kho bal lomi an si. A ti tikah Pathian prophet nih zeiti Elisa nih a si maw? Atu tikah fapa na pom lai ti. Minu nih a zum kho bak lo. A tar cangmi nih cun fa neih khawh lai ti. Sinain Pathian biakam cu a tling taktak i fanu te cu a pom, a fapa a pom taktak. A tawinak ka chim si ahcun Pathian thluachuah an co tuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtmi a fale hi thluachuah ram ah lupi chin lengmang i cawisan a kan duh tikah training kan pek tawn. Annih zong a pek ve cu kha. Pathian nih fapa a pe nain a hung ṭhang le local a zat ve tikah lo rian ṭuannak ah a lu ni nih a lin tuk cang le a pa nih pom lio ah ka lu ka lu a ti i a pa nih a nu a hei chan tikah cun a thi ai. Pathian pekmi cu thi ding a si lo dakaw umtu ding ah sihmanhsehlaw Pathian nih zeidah a tuah? Nannih kannih zong mi piangthar pawl hi Zumhnak i tuzing kan cawn bantuk zumhnak ṭhawng vawlei teitu kan si khawhnak ca dingah ngaihthiam nun a neimi kan si khawhnak dingah ngaihthiam ding tampi pek lengmang kan hau. Tanghra awnnak dingah tanghra camipuai phit a hau bantukin free on course si lo bantuk khan ka ti kha tu dingah cu bantuk cun zumtu pawl hi zumhnak lei can lawng si loin khicanpi vawlei thluachuah can lawng si lo khicanpi tampi peknak ca dingah zumtu camipuai test a ra lengmang. Na sung lengmang ahcun na awn lo ahcun a awngmi hna co dingmi na co kho bal lai lo cu. Hika zong ah hin anih kha ka van khuh pah lengmang e. Ah, a fate thi tikah a la a nu nih a lak i a lawipi. A lawipi tikah cun amah ihnak zong iter lo. Khoi dah iter ti si ahcun a nu le pa ihnak zong iter lo. Elisa ihkhun cung theng te a vi iter cu tuak hmanh. Innka hen khumh ti. Innka hen khum timi cu kei zong ka tuah tawn cu. Bawipa, na ka pekmi nupi le fale inn ka motor te hna le kan nunnak hi Jesuh na thisen in ka tuam dih. Satan pa toknak nawl hrim ka pe hna lo. An lu in ke tiang ka muai dih hna ting ka tuah dih hna. Cu ruangah zeitluk khual ka tlawn zongah nupi le fale kong lung le theih ti hmanh ka nei kho lo. Pathian kai bochan ning le Pathian ka biak ning thuk pin ka kal caah khual ka tlawn hna tikah keimah nak a lian ngan tukmi Pathian nih a umpi hna ti ka theih tikah lungre theih samfang ti hmanh ka nei kho lo. A nu tu hi a lungre thei pah tawn. Ziruangah zumhnak le ka tei tuk lawmmam ca atu tu cu rawl a ul lengmang ve i kha bantuk si ti lo mu. A cung a ṭhong hong ṭhang tuk ve cang. Le ka kha a fate thimi kha a timi cu an pa chawnh ṭhan. Kan pa Pathian nih fapa kan pek si kaw atu a thi cang. Cu ruangah fapa kan petu Prophet Elisa hi Karmel tlang lungkua um ko kalnak nawl rak ka pe a ti ṭhan cu tuak man. Amah nawl in thil a tuah lo kalnak nawl rak ka pe law ti hal ṭhan. A vapa nih Sunam mipa nih timi cu atu hi Sabbath zong si lo thlathar zong si lo na kal ko lai maw kal caan a si maw ti tikah rak ka kalter ko zeicahtiah kan fa a thi cang hi teh a ti le na kal lai ti a si ahcun cit ding la van ka kua law a sal zong van ka kuat chih ti a kuat an thil tuahmi zeitluk in dah ai dawh cu ruang ka ti lengmang mi cu inn cawk lai zongah motor cawk lai zongah rian sok lai zongah nu le va khupbil in Pathian hal ṭi ta ṭha na nupi hna tlak lo cun tuah duh hlah na va hna tlak lo cun tuah duh hlah i ngi i i chon i chon i mu a ṭha ti hnu ah Bawipa bawmhal hnu ah khan tuah a ṭha bik thluachuah bik ti si cu le annih zong kha khate khan an ti tikah Suram minu nih timi cu kha a sal pawl kha a ti hna cu La kai citmi hi fung in ka hnawh lai i nan holh lai lo ti. Zeiruangah ti cun Karmel tlang an phak zokzok i kan fate a thimi dam ka duh ti cu. Nan innchungkhur khar vawlei thluachuah van thluachuah taksa thinlung thlarau fale ram tiang dam na duh ahcun thluachuah hmuhnak dingah ai pehtlaimi kongah na khul nuar hlah ca. Mi ngaihthiam a hau ngaithiam hna ca. Toidor hau toidor ca kan cawn cang kha pa in zeimawzat. Pekchan a hau pekchan sifah bawm a hau bawm. Biakinn ah rawl an kal hawi dang kal thla cam. Biakinn i pastor nih le Khrihfa pa nih kuan khan lai an ready kum khat chung i voi khat voi hnih te camping crusade tuah revival crusade tuah mi na ai pum lo mi cu zeitin hme a si kho la lo eh. Rian kan ṭuan le nan ti hmaan ko ee. Cu ṭin pin than cangmi vacation cu pei khon ding i lak ding si cu ma cu. Thluachuah hmuh duh ngang. Bible tel zong huam lo, pumh hna huam huaha lo. Na duhmi na tlolh lo kha. Thluachuah hmuhnak dingah ai pehtlaimi kong na khul nuar tuk ahcun ka ti te lai, ka tuah te lai ti lengmang man na phan kho lai lo kha. Thluachuahnak a dawi lengmi si loin thluachuah nih dawimi si na duh ahcun tutan kan cawnmi vialte tuah u ca si dah. Cucaah mi ngaihthiam a hau, toidor a hau, tuchun kan cawnmi vialte kha tuah zokzok hna law nan innchungkhar Bawipa nih an hmuh ko hna ca thluachuah nan hmuh cuahmah ko lai cu. Nan fa zong an i thleng thluahmah ko lai. Bawipa nih tuah thluahmah ko lai. A cheu nih Bawipa nih a khaan dih cang a tuah ciami sin ti caw. Sia hmaan e a tuah ciami a khaanmi vialte a cotu sinak ding kanmah le kan tuah haumi tam tuk cu te ṭhutbu ngah lo te. Cucaah rianrang tein a la cu hnu an si bak lo. Rianrang tein kal i Karmel tlang a phan i Karmel tlang lungkuan Elisa nih a van hmuh tikah kha ka ji minu hi a muisam khi zoh law Lungre thei don haumi si ko khi ti thei tikah ava ava kal i ava don tikah na fa dam maw nan pa dam maw ti a thi bak mi kha a dam ko ti cu. Zeiruangah tiah cun a cing cangmi tarnu hmanh fa kan pe kho tu nih cun a thimi cu a nunter lai ti a zumh tuk cu aw. A van kal tikah Pathian mi fapa kan hal bal lo na ka pek si kaw atu hi mitthli ai can cang ṭung zeidah na tuahmi si tikah a ti tikah Elisa nih timi hi cu Pathian a ka thuh kan ka thei lo sihmanhsehlaw Gehazi na biar i reng law na biar kha biar i keih law thli ka ṭheng ṭhun i ken minu mipa te a thimi kha kei khun cung om ko i a hmai ah hin va chia ṭheng ṭhun i ti Sunam minu lungput ai dawh kho ning cu Elisa cu takhan a chim a kal diam cang sihmanhsehlaw Sunam minu nih timi cu Pathian mi vei mu hi ka fate hi nangmah nih na ka pekmi si ka haji nih a ka pekmi si lo cu ruangah cun hika ka rat hnawhchan cu nangmah bak he dakaw rak ra law rak damter ti dingah ka rat mi si cu ti chim duhmi cu khakha au tik Elisa nih elaw ti a kal ve cucaah cun kan kan nu le nih hin Bawipa ka va a fimnak ah Bawipa nangmah a damnak ah Bawipa nangmah a rianṭuannak ah nangmah nih va umpi peng a chungah na a thlarau chungah na thlarau vai holh seh fale ca thluachuah phurtu nangmah nih kan serpiak thla campiak ca na ka pekmi fale vialte hi kan nun chung caan tawi te lawng na kan hlenmi si na kut chung kan chan dih hna nangmah nih thluachuah i pek hna law nangmah sunparnak ca dingah ka fale vialte nangmah kut chung kan chanh dih ti ding si cu Emau khuapawng i kalmi hna tlangval pahnih hna kha aw lamkaltu pahnih hna kha an i buaipi mi sushi dawr kong a si lo kha overtime kong ah si lo kha rian kong ah si lo kha zeithlan buai vailamtah cungah an thahmi Jesuh Khrih an thah i thlan ah an vui i a tho ṭhanmi Jesuh kha an buai tuk. Mary Magdalene te hna le zeimawzat an va kal an va zoh tikah ziah a nungmi cu thimi sin an kawl. Amah nih chim bantukin a kal cang a vancungmi a chawnhmi hna kong kha an buai tuk. Ka chim duhmi cu nannih zong hi rian kong lawng nan buai peng ahcun Pathian nan cungah ai lawm hrim lai lo. Kan innchungkhur karah Bawipa ai lawm lawm lo, ka fale ka ṭhithruai hna ning Bawipa a lung a tling hnga maw? Ka va ka hruai ning Bawipa a lung tling hnga maw? Tuak! Kha cu tikah Jesuh nih keimah kong an buai tuk cang ti le dut tiah minung ah van i cang le a sin bak ra cu. Jesuh Khrih kong i a buai tuk pengmi cu Jesuh nih a kan len zungzal. Kanmah chung hi vancungmi nih a kan umpi cu ni ka chim cang kha. Cu tikah a tawinak ka chim si ahcun an van kal bia ni ruah saupi chim chim ka nazi pakhat chim ka long kha an kal tikah an an phak nak ding khua pawng an phak tikah khan khua mui dengmang cang a tlai cang cu ahcun Jesuh nih an ka thlo hnga ma thlo lo tiah a lan lai bantuk ten a emter ti tlangval hna pahnih lamkaltu pahnih nih khan khua a tlai cang kan sin a riak ve ko an ti Cucaah chim duhmi cu Bawipa kong ah hin buai peng ve ka lungput Bawipa lungtling hnga maw ka tuahsernak nih Bawipa lawmhter hnga maw buai peng ve cu tikah Bawipa kan nih chung cu mu nangmah lo kan nung kho lo a kan sertu kan siangpahrang kan bawi na si cucaah nangmah nih na kan ser bakmi minung kan si caah vailamtah cung na thisen na thisen na kan tlanmi kan si caah ka vai rian a ṭuan ah ṭuanpi ka inn ah ka um ah ka umpi ka fale sianginn kai kaipi hna nangmah lo in a um kho lomi si kan herh tuk Bawipa kan sinah um zungzal ko tiah au peng ve kei ka au peng ve te cu hnu ah an van kal le aw an buai tukmi hi keimah ka si thei cang hna seh ti le changreu an khuai cu an thlarau mit khua van dei ciammam le Jesuh Khrih si kha an hmuh le a loh tak hna ti kan hmuh Cucaah chim duhmi cu na fanu cungah, na fapa cungah, nangmah cungah, na va cungah Pathian i hngalh khawh dingin i lang lengmang seh ti na duh ahcun amah kong a buai peng ve hau cu. Atu cu ni mam ni mam Bible carel zong kan huam lo, thlacam zong kan huam lo, rawl zong kan duh lo. Pathian pennak zong kan kawl lo. Ka tuak ka tuak le zum lo tu he kan i dannak am hu halo eh. Zum lo tu pawl Bible ca rel le rel lo zong an thei lo nain an dingfel ngai dawk ko cheu cu. Cucaah khakha ka van pial van kai thiam lo. Sunam minu nih Elisa au tik an va kal i voi hnih thla cam piak i a hmur le hmur ton a kut le kut ton a bawh hnu thla cam i a thio a nung timi kan hmu. Thihnak a si kan timi kha a um bal lomi miracle lawmhnak ai cang ai. Ai lawm tuk ai lawm tuk. Ai lawm ning khi chim awk ṭha lomi si. Cu hnu ah Elisa ra ṭhan i zeiti tlawmpal ah ra ṭhan le nan ram chungah Pathian nih mangṭam kum sarih auh cang ti. Mangṭam kan timi Pathian i tuahmi si cu. Thluachuah kan timi Pathian nih tuah cu fasual kan timi Pathian nih tuahmi si, faṭha kan timi Pathian nih tuahmi si. Hi hin thei lo maw? Kan fale an sualmi cu nu le pa Pathian duh lo ning i sau tuk kan rak ummi theipar. Kan fale an ṭhatmi cu Pathian lung kan tonmi theipar. Kha khan a kal ve. Cucaah ani zong kha ah mangṭam kum siri au cang ti tikah Philippine ram ah an va zaam. Mah khakha cu siangpahrang pahnihnak a ngan pariat ah va phan cang. Ano na va le na fale zampi hna ti le a ti hna le a zampi hna le kum sari chung ka khen van um le mangṭam an luat cang. Mangṭam an luat tikah kum sari dih hnu an hong kir ṭhan le an hong kir tikah cun umnak inn an nei ti lo. Siangpahrang inn zong a chuh dih cang hna. A lo vialte chuh dih hna tik umnak an nei ti lo. Tikah Sunam minu nih umnak nei lo tikah a lungre thei i siangpahrang ka nawl lai ka inn le ka lo kong ah tiah ai tim i a va kal tikah Pathian mi hna hi kan kan hmai lamkaltu Bawipa nih a kan chiah piak peng tawn i Gehazi kha siangpahrang pa rak leng na ram chungah hin mu mithi zong a nunter khotu a cingcangmi tarnu zong fa neih ter khotu prophet na nei ti tikah ziak thei bal ṭung lo ti bia ni ruah cama lio khan Sunami cu va phan ve ai bia ka van chim tikah cun zohhmanh hihi amah hi ka chimmi nu cu si ti tikah aw a si tak ti le a mifim pawl auh hna le hi nu hi kum sari chung i a lo i a vuimi rawl kha pe ṭhan dih u cun a inn le lo pe ṭhan dih u ti kha zei ruangah dah a cing cangmi nu nih fa hrin zei ruangah dah a thimi nu nih fapa a fapa a thi cangmi kha a nun ṭhan zei ruang dah mangṭam kum sari a fak taktakmi an rampi nih an tuar khawh lomi an luat a fel tukmi nu ruangah si kha Sunami ruang a si. Cucaah nupi le dawt cu Pathian dawt, va le upat cu Pathian upat, nu le pa upat cu Pathian upat. Fale caah temtuar cu Pathian ca temtuar. Nupi le ca temtuar, va le ca temtuar, Pathian ca temtuar. Khakha kan theih awk si nupi fel taktak mi hi Bible chung an um le Ruth kong Naomi kong te hna chim ahcun a sau tuk cang la. Kha ruangah kha cu van chia ta ko si law Pathian nih vancung in vawlei zoh tikah hin aho nau in dah a thiang timi kawl. Jesuh a pawitu dingah hin nudaw a kawl lo. Mi nih an ham ciami Luk a ngan pakhat relnak 27 a kan zoh tikah Mary kha Bawipa nih a van thim cang cu. Cu pei ka chim lengmang cu American kan phak ah Britney Spears a rak lar tuk kha aw. Vuleipi thei in ka virgin ti ai cawng cu. A lar chin a zual khawh ning cu. Le ka zawn ah hin pa thei bal lomi nu a fel taktak mi Pathian nih a chawn i a nawl ngai ding mi nu kha van kawl tikah Luk a ngan pakhat relnak 28 in ka chim si ahcun vancungmi kha sin a ra i na cungah daihnak um ko seh Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in an pek tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai, fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah a dong lai lo tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah a si khawh lai tiah a van leh. Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fapa cu Pathian fapa tiah ti a si lai. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo tiah a ti. Mary nih aa thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah a ti. Vancungmi nih a kaltak a ti. Zohhmanh, Evi nun he cun ai lo lo tuk. Jezebel nun he ai lo lo tuk. Potiphar nupi nun he ai lo lo tuk. Bawipa, na chimmi vialte cu ka cungah tlung dih ko seh ti cu. A no ka duh lo ti lo. Cucaah vawleipi thluachuah a kan phurhpiaktu dingah Mary Bawipa nih Jesuh pawitu dingah a kan thimpiak. Asiahcun kan nu le kan vialte hna Jezebel nun cu manai thim lai, Potiphar nupi nun cu manai thim lai, Evi nun cun manai thim lai, Mary nun ah nai thim ve lai. Sunam minu nun dah nai thim lai? Minung hi kan pianthar hnu ah nun sawh ding si lo. Fim tein tlon len ding a si. Minung i chawnhbiak ning zong cawn ding a si. Hmurul kong ka chim tawn cu. Phone i chawnh hna mu hello hello ti peng ding si lo aw. Na vak hello si lo cu. Hello timi i chawnhnak pakhat a si ko nain na pa nih nan pa nih an chawnh ahcun kan pa ka dawt ti a ṭha hnga lo maw? Ka dawt ti a ṭha cu. Hello hello ti lengmang si lo cu. Indiana ah khin kan hawinu pakhat cu fa fa voi thum ai rawk cang le fa nei kho lo. Le a ngaihchia tuk le amah cu zu si le a ka tlaihchan tuk le a ka auh cu na nau in hi Jesuh thisen in kan ṭawl piak dih cang ka ti le ka lawi thai zan bak ah thi na sa ciammam le thi dengmang a lungre thei tuk le doctor sin ah ka lai tim cu ziam hi na kal la le na nau in cu kan ṭawl piak cang hme cu ka ti le thi dih sa dih cu khan aw biachim ka philh mi cu thi a neih lai po ah hin a zawi a tuar tuk mi si aw thi nei hi a ṭih bak kan kan ṭih dih kan nupa mah cu Bawipa nih zaangfah i a nau in thisen Jesuh thisen ka ṭawl piak tikah atu tiang hi thi neih lai ah khin nganfah timi nei ti lo. Bawipa nih zaangfah i atu fate zong a pek, fate zong hrin cang, a neih cang. Cucu kan i pehtlai si, cathiam an si, mirang holh thiam si, ke nguai hluai te na tuah pa Western Union tuah pa min ka dawt tuk ve, a ka tlaihchan tuk ve. Ma cucu kan i chawnh tawn ah hin khuaruah pah hua lo khin hello van ka ti tawn le ka phungchim cu ngai tuk ko. Zapa sorry bak si, hello na si lo, sorry, hello kan ti sual ti tawn cu. Le chim duhmi cu tahchunhnak ah pastor te hna mu. Ho ni pastor cu pastor ti kan i ṭial dih cu aw. Hello hello ti ding si lo cu aw. Pastor ti ding si cu aw. Holh mah kha hmur kong ah hin ka cawnpiak pengmi hna cu. Nu le va i chawnhbiak ning zong cawn hau. Va le upat zong cawn hau, nupi le dawt zong cawn ve hau cu. Nun cawn ding lawng te si ko cu. Kha san kan tlaih zong tlaih lo zongah, san nan tlaih zong tlaih lo zongah, i auh ning zongah ai dawh deuh ning le sullam a neimi kha hmanh a ṭha cu aw. Ning lo le cang lo ai aumi kan tam tuk, chim ahcun tam tuk kha cu ka chim duhmi si lo tu zan ah hin mu. Cucaah cun ka van laktak lai sau pah cang le mu. Sinain thaizing kha rian ṭuan lo si le. Baibal Cathiang ka van thim pah ca mu. Miṭha, miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei rel hna lo ti. Tuchun ah kan thlacamnak kong tampi cawn ding a tang rihmi kan chim manh lo a poi ngai. Zeiti awk ṭha lo. Phungthluk bia ngan hlei nga mi 29. Miding, miṭha, Pathian a lawmhtertu nih thla kan cammi cu leh a duh tuk. Tawite thla kan cam ah ka pa Bawipa kan van te khan a kan leh duh tuk. Mi piangthar mi cu ṭhalo na si ahcun na au lengmang lai an lehmi si ti lawng si la kha. Hi ka chimmi si ti miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo zeirel hna lo ti cu piangthar miṭhalo mi uahfei mi lungpuam kan tam ko lo maw? Mi thintawi Zei hua si lo mi zei rel lo mi hna kan tam tuk aw. Mah ka mah le mah i dawt lo bak si. Lungput that lo te hna he mah le mah i dawt lo lawng si lo, va le fale dawt lo, nupi le dawt lo si. Ka ti tawn mi cu nupi le fale na dawt hna cun na mitku zong vuai ten it ca. Roi ti din zong i ralrin ca. Mitku vuai lo pi num peng nai pa na thi sual na nupi na fale ngak ta ko la cu. Khi tiang ruah hau cu. Indiana khual ka tlawng le nupa hna an ka leng cu an pa hi dizu ai voi hnih ai mih cang le motor mawngnak nawl zong nei lo. Cucu a sau cang, an i umnak kum 17 tling cang cu. An nu nih cun ka hmai cun tette cu khan pa bia cu kan i ruah le kan pa nih zu a rit bu bak i ka dawt van ka ti ahcun nam chutmi bak si ko ti cu tuak hmanh. Nupi le hna ka dawt ti ahcun fel tein nun piak ding si aw. Vale hna ka dawt ti ahcun aw, vale nih an duh lomi paoh tuah lo ding si cu. Cu vale dawt si cu. Kan dawt tuk ti ṭung pakhat hmanh a nawl na ngeih ṭung lo, dawt si ṭung lo. Pathian zong kan dawt tuk na ti ahcun a duh ning tein nun piak si cu. Khata khan Pathian bia kal. Mi nih hika nizan ah ka rel cang. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrul ahcun ṭhatlonak cu an inn chung in ai ṭhial bal lai lo ti. Khakha phungthluk biang 17 mi 13 ah na va a palh tikah a palh ning te na lehrul ahcun, na nupi a palh tikah a palh ning te na lehrul ahcun, na fa palh a palh ning tein dan na tat ahcun nan innchung cu rawk dih ko lai. Satan nih an bawi hnawh hna lai. Eh ka fa pal cang hi na van ngaihthiam ruangmang hau cu. Ka va pal cang ka nupi pal cang ngaihthiamnak hriamnam le toidornak hriamnam nai put ahcun ahohmanh nih tei bal lai lo. Kei cu ka ti ko vawlei cung ah ka teitu ding an um lo ka ti. Kan Khrihfabu zongah mifim an tor. Crusade zarkhat an ka tuahter le ka chimmi cu kan Khrihfabu nan duh le ka kong ceih u nan duh le nan duh hong ka ti ko kan ngaihthiam pek hna la mithi fung in tu hna law a thei lo khi bantuk kan thi tak hna la le thluachuah vialte ka co kan pet hna la ka ti cu. Kan Khrihfa upa kan bochan tukmi pakhat nih zeiti ha sia pa hi bantuk pei kan herhmi si cu a caan ah crusade kan tuah le an luak zong an luak an tlu ni teng ko nan zarkhat zarh hnih lo ah kanmah ning kan si ṭhan ti cu kha tlu zong ṭha luak lo zong ṭha hallelujah zong ṭha dih sinan atu laimi kan chambau mi cu nun ah kan chambau tuk ngaihthiam toidor val upat nupi le dawt kan chambau taktak cu kha Kha ka van kal ṭhan rih lai. A cheu kan nu le kha va le chambaunak lawng hmuh i mah chambaunak ai hmu lomi nan tam tuk. A cheu kan pa le kha nupi le chambaunak lawng hmuh i mah chambaunak ai hmu lomi kan tam. Mah kha Evi le Adam lungput. Vancung pennak ah cun va le chambaunak hmu si lo, nupi le chambaunak hmu si lo, mah chambaunak i hmu si cu. Vei ah Mamen khua crusade ka tuah. Cuahcun minu pakhat cu na phung chimmi hi kan YouTube i hme paw nangmah na cuang ti cu a ngaih tuk nak ah sihmanhsehlaw ka va hi a ṭhatnak ka hmu kho lo ti keimah mi ṭha kai hmu ka va ṭhatnak ka hmu bak lo ti cu sihmanhsehlaw mop ka ṭei ti le tin hi tuang cu ka ṭei pa na phung chimmi cu ka ngai pa ti cu va le chung a daw va le pakhat te lawng dawi va le chung a daw lomi timi pawl ka chimmi ka ngaih. Cun va le chambaunak lawng te hmu i mah chambaunak ai hmu lomi cu thluachuah nan hmu lai lo timi kha ka van ngaih tikah cun ka mop teinak kha ka hlonh le ka khup kai bil colh ti. Bawipa keimah nu misual ka si. Va le ṭhatnak vialte philh i a palnak ai cinken pengmi nu hong ka ngaithiam ka ti le thla ka cam ti ka mitthli tla ti. Cu nu cu ka va hi ka ca a thlum al ning a mak ti cu. Minung tampi kan theih lo caah va le an ṭhatnak 80 thlau ta i an palhnak pakul i cinken peng thluachuah na hmu lai lo. Cu ruangah ka ti tawnmi cu pulpit cung nazi pahnih hna pahnih hna phung kan chim cu pakhat cheu hna kan chim cu khia khin do a ṭhami vialte in kan philh piak tawn le kan palmi tong te tlaih tlaih cu kei nih ka timi cu hmu ning a bi tukmi thluachuah hmu nai sai lo ding nan si ka timi kan palmi cu kan ngaithiam pah ve cha a ṭhami lawng duh a ṭha lomi cu duh duh lo cu. Kha cucaah kan nu le vialte hna Bawipa nih in zaangfah hna seh law na fale na vale na na sersiam hna lai nangmah kha i sersiam hmasat law na fanu nih ee ka nu cu a nun cawn awk tlak bak si timi nu si nai zuam lai. Fale nih ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Vale nih kan nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu timi nu si nai zuam lai mu. Kan nih zong Pathian rian ka ṭuan hlan deuh ah khan pakhat Pathian mi hman nu pakhat thla kan i camter kan nupa in hotel ah kanmah nih kan sawmmi si caah khan cu nu nih timi cu kan nu kha a ti cu thlacam lio ah na nungak lio ah na nungak dawhnak le na nungak sinak vialte kalta kan si sio sia kum li Pathian ca caan na rak pekmi kha atu hi Pathian nih thluachuah pek hram an thok cang e ti thluachuah kan hmu rih lo eh keimah zong Pathian rian ka ṭuan rih lo cu le atu zong ka ti tawnmi cu kan nu khi ka dawt nam a ruangah thluachuah kan hmu na nungak lio kum li chung si sio si na rak kal thla na ka campiak tuk ruang hi bantuk kan simi si ca kai lawm tuk e thluachuah phurtu nu na si ka ti kha cai ka zong ah hin nu nih a va cungah a tuah a simi rian ka mu tlamtling tein tuah seh ti a cung le khan pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian rian kha tlamtling tein tuah seh ti Korin kuat khat a ngan pasarih me pathum ah nu nih na va cungah na rian na tlamtlinh la ngaihthiam a hau ah ngaihthiam kan hau lai toidor hnawh toidor mu upat upat Dinara ka chim cang kha pa popo nih upat pek kan duh hmaizah kan duh nu popo nih awnem le dawt cikcek nan duh hi lai pa nih kan theih awk bak si nu zong nih kan theih awk si cucaah dawtnak cu a hnah chuak lo i sala sala Korin kuat khat a ngan hlei thum a hme pali ah dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei dawtnak cu a hnah chuak lo a lung a puam lo aa phorhlaw lo ti tuchan mi piangthar i check dawtnak cu Pathian a si Pathian cu dawtnak a si cucu kan chungah um ko kan ti nain thlachiat kan ruat lo tuk zaangfahnak kan nei lo Dawtnak cu a hna chuak lo ti hna chuak kan nei tuk. A lung a puam lo ti kan lung a puam tuk. Dawtnak cu tlabul bal khuasa lo ti tlabul bal khuasa mi lawng te kan si hoi. Piangthar mi pawl hi amah zawn lawng ai ruat lo a ti kanmah zawn lawng kan i ruat. A thin a tawi lo ti mi piangthar mi thin tawi kan tam tuk tu kan cawn cang ka palnak ai cin ken peng lo ti nupi le palnak na i cin ken peng va le na palnak i cin ken peng zeiti me kan dam khawh lai. Pastor te palnak an ṭhatnak vialte philh i an palnak i cin ken peng thluachuah na hmu lai lo daw. Cucaah dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i thin a fual ti. A va zei bantuk zu tama si zongah, a fale an sual zongah, an nu nih thla ka campiak peng hna rawl kul hna lai. Ka zia ka rim dih lai, Pathian um taktak, ni ni khat ah a ka thlen piak bak lai. Cucaah a lung a dong bal lo, zumhnak ngei, ruahchannak ngei, a lung a sau thin fual ti hi te. Na ruah dingmi tu cu nangmah na ṭan tuk chung cu Bawipa nih na va thleng lai lo, na fa thleng lai lo. Bawipa ṭhawnnak nai rin khawh i nangmah kha Bawipa nawl ngaimi na si tikah Bawipa nih a rian ṭuan ve lai. Kha Bawi Bible kal ning si cu. Cucaah cu bantukin ka tuah lai, ka tuah khawh lo si ahcun evangelist ka auh piak lai, home crusade ka tuahter lai, pastor ka auh piak lai, lungdong nei lo. Keimah hi zeitik hmanh lungdong ka nei lo. Ka fale kongah ka nupi lung lungdong ka nei lo. Ka zumhnak a ṭhawn cang caah Bawipa nih ka zaangfah mu. Chikat ten hika hin zoh hmanh. Mathai ngan hlei nga mi 22 ahcun Kanaan minu kha a ra i David pa ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuavang nih a luh i ti. Awlok chungin a um ko tiah fak pin a au. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka khat hmanh a let lo. A zultu hna kan ra hi nu hi kalter ko. A kan zulh lengmang, a kan au hnawh lengmang i hna a kan hnawh tiah an ti. Jesuh nih cun a vun leh i Israel mi hna lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu tiah a ti. Jesuh nih zei ruang dah hitin ti hnga? A zumhnak a test colh. A fanu damnak ca ding zeitluk in dah a ka bochan, amah maw ai bochan keimah? Hi mi tampi nih an kan hal cu zei ruang ah hitin a tin ti. Cu tikah minu cu a ra i a lung a dong lo, a hmai ah a khup ai bil, a khup ai bil chinchin. Bawipa ka bawm ko tiah a nawl chinchin. Hika hin a timi cu Jesuh nih ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek cu hmaan lo ti. Nu nih fa hnuk nan dinmi rawl thawte nan la nan tuahmi kha uico pek cu a hmaan lo ti a zumhnak a test. Zeitluk in dah ka bochan ti kha a duh caah a ṭhet tikah cun minu nih timi cu Bawipa na chimmi cu a si taktak ko. Sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico zong nih ei ve tawn ko. Cucaah ka fanu a damnak ding a si paoh cun uico dirhmun pakhat tal cun ka cohlang ve law ka fa van damter ko a ti caah Bawipa nih zeiti zumhnak ṭhawng ngaingai mi na si na fa, na duhmi cu tuahpiak si ti le an i chawnh lio bak ah a fanu a rak dam timi kan hmuh. Jesuh ke ram ah tampi na kun law na thinhan ah na mui ah kut ah aw a langhmi si loin Bawipa au peng law na zia ṭhin dih law Bawipa nih a tuah dih ko lai. Zia Bawipa bia pei tampi kan hmuh ko cu. Bawipa nih hin amah a dawmi hna ca le amah nih a tinhpiak mi a tinhpiak a tinhmi hna ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh tiah Roma ngan pariat hme 28 ah kan hmuh. Fasual neih zong hi a ṭha lo nan ti nain kei cu a ṭha ka ti. A mak tuk. Khuaruahhar si cu vancung pennak pemah cun kan tonmi vialte hi nun cawnnak kan hman thluachuah ai cang dih. Na tonmi harsatnak le lungretheihnak vialte hi na nun remnak ca dingah nai lak thiam ahcun thluachuah a ngan taktakmi na co dih ko lai. A mak tuk cu. Vei mu, mi tampi nih na mitthli nin thlak zongah a poi lo, kei ka duh le ka thla ko hna seh. Khrih mai ka kun zungzal i thluachuahnak cu kham khawh lo ka sin a luang ṭhiṭhiam. Tuah mah ti tuah. Minung zakhat hmai an in thlak lai, a thong hmai Bawipa in an cawi lai. Minung pahra hmai an in thlak lai, a za hmai an cawi an cawi ko lai cu. Hi cu vancung pennak kong ka chim tawnmi si. Minung tampi kan thei kho lo cu te. Cucaah innchungkhar Bawipa in zaangfah hna selaw. Pathian nih a tinhpiak hna ningah fasual an neihtermi hna zong kha fa ka sualter ahcun a pa hi ka hmai kun ṭhan lai. A ziat ṭhin dih lai, ai phawlaw ngam lai lo ti Bawipa nih theih cu. Bawipa, ka fa ai thlennak ding si ahcun ka zia ka ṭhin dih lai, na hmai ka kun lai. Tinak ca ding Bawipa nih kan tinhpiakmi si cu. Na fa Bawipa nih sualter sawh ṭung lo. Nan innchungkhar na mi huat nun remnak ca dingah Keimah nai tinak vialte dam dinak dingah Bawipa nih a tuahmi lawng te si cu. Thluachuah hmuhnak dingah. Tuzing kan chim cang kha. Israel Jacob nih a tonmi cu har tuk ṭung. Hmailei ah Israel mi hna mi phunphun le nih cawmtu dingah Bawipa nih a tinhmi lawng te si ko cu te. Minung i harsatnak ton kan i ziak tuk cu. Kan i Laimi hoi hna cu rum kan i ziak lo, kan i phorhlaw tuk. Sifahnak ton cu Pathian hmai kan kun zungzal cu. Sazakian nih hla kan phuah piak le a thiam tuk. Bawipa kan hal lomi thluachuahnak na ka pek ti. Cucu sifahnak sifahnak ho nih dah thluachuah ti khawh lai? A ṭhat ning hi sifahnak nih na mui a ka hmuhter ti cu kha. Bawipa nih training a ka peknak kong tuzing ka chim cang kha. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Nu le va innchungkhar karlak ah mu kanmah le kan rian cio fale nih rian nan nei vale nih rian kan nei nu nupi nih rian nan nei ve kha vialte kha kanmah le kan rian cio tuah khawh kha i zuam hau mu. Cucu ni ka zawn ah chim ṭhanmi cu nupi hna ti nan vale kha an nawl ngai hna u cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk si ti. Nizan ah ka chim cangmi kha vale hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u ti ve kha. Kha vialte kha a pahnih na tuak chih lengmang lai. Nupi hna nan vale kha an nawl ngai hna u cucu Khrihfa nan si bantukin nan tuah awk si ti. Na va hi a fim tuk lawngah a ṭhat tuk lawng ti lo. Vale nawl ngei cu Pathian nawl ngei. Kan ti kha Kolosa ngan pathum le dah Efesa ngan panga mi 22 ahcun nupi hna Bawipa tang in i dor bantukin nan vale tangah i dor u ti fuan. Vale mai toidor cu Pathian mai toidor. Na va mai man nai toidor kho lo ahcun Pathian mai nai toidor kho lai lo kan ti kha mu. Midang ca nan hmanmi tahnak le relnak kha Pathian nih nanmah ca zong a hman ve lai tiah Luke a ngan paruk a mei 38 a kan cawnpiak. Midang cungin na tuahmi thil ṭha vialte kha Pathian nih na cungah a tlunter ve lai i na tuah thil ṭhalo vialte kha mu na cungah kirter ṭhan dih lai. Kan tlanval lio ah zu kan din lio ah ka hawipa min chim ṭha lo dah am ve le mu. Kan hong lawi le zu kan ri pah le rawl kan ei rawl a kan pek an nu nih an nu nih an pa nih kanmah kanmah pahnih cu kan i kom tikah kha kan leng ṭhan lai kan ti le an nu lungrawk tuk. An nu nih timi cu zei kan ti hnga leng ti hlah zu nan ri cang hi ti. An nu nih an pa nih van timi cu ini kong lawi hin dakaw nai tuah chiat tuk nai dawh lo tuk le inum ka huam lo cu ti. Kan nupi le hi thianghlim te dawh te nan kan ṭampiak ahcun nan vale kan i nuam cu. Kha zong kha a biapi tuk. Cucun nupi le kha va thianhlim a duhmi va le thianhlim duhmi si va le zong nih thianghlim dawh tein umpiak a ṭha ka ti kha aw. Khakha keimah nih ka tuah bakmi si kei hi nupi le hnawm zong ka rem lo angki chia ei zong ka duh lo. American angki aman ai deng tuk cu aw. Fanga ruk man tam tuk cu a ṭhami hnawm berbur pin um ding si lo cu. Rimchia um ding si lo pa zong nih zimhui te hna hi aman ai deng mi cawk ding si lo. Zakhat cung man nai ka nai cawk ahcun nu zong pa zong nih voikhat nai ka mi khi zarh hnih na khan zarh khat na khan a lo kho lo. A chia tuk mi na ka a lo ko la cu aw. Khat ah khan rim mui te im zong cawn hau cu. Falam pa kan hawipa nih kawm kan um lio chim le kan i chuak ngai mi cu. Kei cu mu ka nupi hi dawh tein ka ṭamter i ka pawng ka ṭhutter ahcun ka rawl ka zong a thaw tuk a ka ti cu aw. Capo lo ko nain mu. Nupi le cu a kan thuamtu nan si mi cu. Cucun ka nup ka va nih ka daw tuk se ti na duh ahcun va le daw bak mi na si lai i thluachuah mu ning ti na duh ahcun va le chung vialte dawtu na si lai cu kha. Thluachuah timi hi America ah um lo, Europe ah um lo, dollar ah um lo, kanmah chung lila um mi thluachuah timi hi. Cucaah ka zong a chim ṭhanmi cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale hna lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan pat nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian kha an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim a hau zong a herh lai lo tiah a ti. Nain Bible a ti rel ahcun a fiang lo. Peter kuat khat a ngan pathum mi pakhat ah Nupiang thar nih hin ngeihthiam nun, toidor nun, vale upat, khualtlung mileng chawnh thiam le innchungkawl karah fale vale caah a thlum al zungzal mi nu zia mi nan simi nih khan an thawmh hna tikah nan ziaza a ṭhami thawngin nan nun ai dawhmi thawngin nan vale Pathian a zum kho lomi hna nih Pathian an zumh khawh lai hi cu a thuk tukmi si caah na ka hi Pathian nih thluachuah pek lai na mui na aw thluachuah pek tikah nangmah mang na va kha Pathian an thlen piak bak lai mah kha Bawipa nih a kan cawnpiak mi si bia tampi chim hau loin na va thinlung ah Bawipa nih bia an chim piak lai i na tuah ṭuannak le Pathian fanu na sinak nih khan na va kha a thlen khawh lai ti kha a chim duhmi si. Zeicahtiah zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai ti. Na va caah a nun a thianghlimmi nufel na si le thlacammi nu na si le na nun ai dawh tukmi vialte na upatnak vialte kha na va nih an hmuhpiak ko lai ee ti. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna, nan ṭhi nan lawn te hna, nan thil nan thuam te hna nan i dawhnak um awk si lo ti. Sinain hihi a lak zia thiam hau. Lainu cu nan i ṭam lo cu nan i dawh lai lo. Kan titsa a chia. Kan tungtai kha mirang hna kan lo ve lo tikah nai ṭam tikah ka va ca kai ṭam ti kha thei lo. A lei luat in ṭam lo te khan dawh te nih ṭam ko. Cucu kei nih ka duh bak mi si. Ka nupi zong hi thil ṭha mi khi ka cawkpiak lengmang ko. Amah belte mi tampi kan theih lomi cu handbag te hna tam tuk neih hau lo cu aw. Handbag te hna zali zanga man thongkhat man te hna pakua pahra na neih cici na kan hloh la cu aw. Le cu ca Lainu cu thianghlim te le dawh tein umnak ca dingah khan val zong nih leih thei i cawkpiak ven hau. Innchungkhar a nuam tuk cun nan i dawhnak cu ti nan chungru ah um awk si ti. A tar kho lomi nemnak, daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi kha si awk si ti. Thih ni tiangin ai dawh pengmi nu cu tahchunhnak nu hi mu kum 50 le kum nga hrawng nan phak cu nin dawh ti la lo cu aw. Zeitluk nin rak i dawh zongah thih ni tiang i tar tiang bak i ai dawhmi nu cu va le nawl ngaimi, va le ca mitthli tla cammi, fa le ca thlalang bantukin zia a lang khomi nu kha na thih tikah na thi hnu vancung na kai lai i na nun chung i thil ṭha na tuahmi vialte kha na fale nih thluachuah an co dih ko lai cu. Cu hna ṭha cu vawlei cung um ṭung lo. Cucaah nan i dawhnak cu toidor nun hi siseh law, ngaihthiam nun hi siseh law, vale upat hi siseh law, ai rawk kho lomi thih tiang bakin a hmunmi dawhnak kha siseh ti kha a ka a kan cawnpiakmi a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk cu an si i an i dawhnak cu an vale nawl an ngeihnak khan si. Biahalnak khi um selaw kei kan pa cu eh nunzia thiam lo tuk le a nawl ngeih awk ṭha lo nan ka ti ko lai cu aw. Zuri pa nawl cu maw ka ngeih la na ti la zuri pa nawl va ngai thluachuah na hmuh lai cu. Keimah nih ka thei. Na va nih tu chun cu thlacamnak kal hlah um ko in ti kal duh hlah. Kal i i sik viarnak cha cun kal lo te um i ini thlacam ṭha deuh. Aman zia thiam ahcun innchung kan buai kho lo cu aw. A duh na lo pin kal tak hmanh hong lawi tik ral an tho ko cang la cu. A buai dih la. Thlacam na kalmi ka san tlai la lo. Rawl ul ah na kal le na hong lawi tikah na innchung ah na va kha computer hmai lawng rak ṭhu la. Innchung zo la lo, rawl zong chum la lo. Na fale le innchung buai pet an tu la cho kha khan rawl cammi na si kha philh hlah lawi riangmang nai zei thlen an tuah rawl ka kal hi na thei lo maw na ṭhuat na cun thluachuah na sung dih lai. Rawl ulmi nu nih cun hong lawi tikah eh kan pa thei lo rih hi te ngaihthiam ai rawk mil te duhsah te rem fale te an lu muai thluachuah pek thluachuah um tuk cu kaka mi tampi ka cawnpiak tawn mi hna cu Sarah cu cu bantuk cu a si ti. Abraham kha a nawl a ngaih i ka bawipa ti au ti cu honey my dear ti zong ti lo ka dawt ti zong ti lo ka cung bawi si ti theih caah ka bawipa ti cu zia lai nu pawl zong nih hong kan ti ve ko ca ṭha tuk ko cu te. Cucu ka bawipa honey my dear ti zong ti ngam ṭung lo i i sik hna ngam ṭung mu hong lawi seh cein ka tong lai. No, vancung pennak cun hong lawi seh kan pa palnak vialte ka ngaihthiam dih la ti dawh si cu. Kan nu palnak vialte ka ngaihthiam dih la ti nak hmun ah khin Satan a cawl kho lo. Cu lawng pei sa lo nih hla kan phuah piak kha pal lo zongah ka pal tinak sual lo zong ka sual tinak hmun ah khin daihnak a um ti cu a khen taktak cu mi tampi nih an pal ngam lonak hling le so lak khin daihnak um ti cu Jesuh Khrih nih vawlei teinak hi aw vailamtah cu an khennak hin pe teimi si cu va le ngaihthiamnak ah nupi le ngaihthiamnak ah mi palnak ngaihthiamnak hin pe daihnak um cu nupi le chung vialte palnak vialte ngaihthiam dih va le chung vialte palnak ngaihthiam dih thluachuah ngan takmi si cu. Cucaah khual ka tlawnnak ah hin vei nih an nu hi pastor si le an pa hi pastor si lo. An Khrihfabu crusade ka tuah tikah an i lawm tuk i rawl in ka kawh. A thlacam an kau sorry. Ka va kal le an pa nih timi cu siapa aw kan ni nupa cu kan upa cang le ka dawt tin kan i au kho bak lo ti kan i au ter a celh kan celh lo ti au lo in kan um ti le kei nih ka timi cu aw sie Laimi cu ka dawt tiah kan i au nain nu nih an pa le kha ka dawt tiah an auh hna nu nih pa nih an nupi le an auh hna nain nupi le nih kan pa ah na va na nupi le na fale na kan dawt ahcun kuak zu ti hlah mu zu ding ti hlah an ti le an din peng bia ṭhalo chim ti hlah ti an chim peng na thin tawi tuk ti hlah i remh ti an i remh lo ka lawng dawt tuahsernak dawt lo nangmah pei Ka dawt tiah na au kho lo nan fale ca rawl ul bak mi na si hi. Na fel tuk lawmam in nangmah nupi daw mi na si hi. Ka dawt ka dawt ti tung pakhat dawt tung khi zei ti lai. Vale nih duh lomi tuah, nupi nih duh lomi tuah, dawt si lo. Dawtnak cu tuahsernak lang ding ti cu. Cucaah ika hin a zeiti nupi ṭha cu a va ca bawi luchin a si e ti. Kan nupi le cu kan pa hiti bia na chim ahcun mu mi hmai na nupi le na fale kan ning zak lai. Na lu hiti nai me cun nai rem deuh, hiang ki nai cun nai rem deuh. A kan titu, a kan ṭamhtu nan si caw. Thla kan campiaktu nan si caah nupi ṭha cu a va ca bawi luchin nan si ti cu. Kei zong Australia crusade ka tuah 19 ah khan ka tuah le cu ahcun biachim kai palmi um. Kan nu nih ka phungchim rak ngeih peng cu aw. Le phung ka chimmi ah khan a cheu nih Bible siang kaimi nih hin nu pastor si duh bak pa, nu pastor si duh lomi an um. An va cawnnak Bible siang nih khin neih ko. Nu cawnpiaktu si an duh lo. Zeitluk an cawnnak sa nih Thiang Thlarau nih a hruai hna zongah an fim tuk zongah a ngaitu lawng si hna seh tiah Paul nih a chimmi kha an i lak ve tikah khan kei a cawngtu si hna seh timi te Paul nih cun mu kei nih ka timi cu nu hi an cawnnak a sang tuk cang le an cawng le an awng viar cang thlarau le an khat fawn le cawnpiaktu si an za cang timi kha ka chim ai ka chim le kha kha a za ko nain ka van palh sualmi cu nupi lo zong an um khawh ṭung lo nu lo zong an um khawh ṭung lo ka ti sual ai ka kan nu nih rak ngai le ka lawi khawh bak in a ka chawnh zia ka dawt pulpi cung na chimmi kha nai palh mi na thei maw ti zeitin ka palh ka ti le bia na chimmi ah khan nupi lo an um kho lo nu lo an um kho na timi kha na chim ti la lo ti le okay sorry bak si ka chim sual ka ngaithiam ka ti cu ka chim duhmi cu kan nupi le cu kan palmi ah kan remhtu kan ṭhutdir tiang kan control tu mu kan lume tiang in kan angke tiang in mu a cheu pa le bang cu angki le a chung le necktie ai rem lomi hna ei thlum a ke hna mu burbuluk lo a tlungmi dong kan tam tuk si pa pawl hi o ka don nu nih cun na kan thomh fam cu o ka kan nu nih a ka ti le oh sorry kai ralring la ti kha pin ka chim duh ti lo ka palh sual mi si ma kha le cu cah cun nupi ṭha cu bawi luchin fale vialte a kan dawtu a kan ṭamtu innchungkhur kar a lumsettertu le khualtlung maleng chawnh thiamtu le thlacamtu a kan thuamtu nan si. Cucaah nupi phunzai cu ti ruah khuachia bantuk an si. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sin hmuhmi laksawng an si ti tikah hin phungthluk bia ngan hleikua a mel hleithum ah nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk ti cu tuak hmanh. Sano le ruahpi lakah khin leng chuak an huam lo khi aw. A zai tukmi nu cu aw a nuam lo tuk la cu aw. Kha Bible ca bawmtu ding ah khan zoh law nupi phunzai cu ti ruah khuachia bantuk wait wait slow slow Miphun zai nupi he innpi i hrawmnak cun innchung kenkhat te um a ṭha deuh. Nuphun ciar sik duh he umnak cun thesaram lak i um ziar ṭha deuh ti cu tuk hmanh. Phungtluk bia ngan 21 hme pakua. A herh lo zong i na ti lo i na tul a zai pengmi nu nan um cu. Zai hla zai hla America ram an ka kham zai ti hlah. America nih inn le lo zuar viar zong an phan kho lo hi. An cawnnak a san tuk zong an phan kho lo hi. Hi ka ram ah kan phak tik ka kham an zai hlah. Israel mi hna ramcar chung i Pathian an thin an cung i thin han cemnak cu an zainak aw bak ka si cu. Lomnak chim ding lawng te si American ah hin. Cucaah nupi phun zai tukmi cu ti. He um tinak cun khit tluk ni a lin mi i dornak um lomi thesaram la re va thut tha deuh ti kan car viara lo mi ma ka khin. A herh lo zong a zai pengmi nan um rua nu hi mu. Na chung le khi cun na nu khi cun na pa khi cun na unau khi kha bantuk tuah ding si lo. Ngaihthiam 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 dawh ai dang tuk vancung pennak thluachuah ngan tuk cu. Cucaah nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in an sung deuh ti. Phungthluk bia ngan 31 hme para nupi ai toidormi thluachuah phurtu nu cu aw inn le lo motor suingun thlen awk nan ṭha lo nan man a fak tuk nan i thei lo lo Bawipa ṭihmi nu cu nupi ṭha cu hlawn vialte nakin tampi na sung deuh. Cu bantuk hmuh bel cu a har hringhran na ti. A va nih aa bochan i a va sifak bal lo ti. Kei ka nupi kai bochan bak. Kan hun rawl a ka ul piak thla ka cam piak fa zohkhenh a fel tuk. Kai bochan bak. Kan nu hi rian ka ṭuan ti lo. Kan nu thlacam tu ding ka chiah. Fa zohkhenh tu ding ka chiah. Full time bak ngi Pathian ding ka ṭuan ve. Innchungkhur kar hna ngam khawh ning hi amak cu. Kai bochan bak. Amah ruangah thluachuah kan hmu tiah ka ti tawn. Bawipa nupi ṭha na ka pek ca kaa lawm tuk ee ka ti tawn cu. Nupi va ṭha na ka pek caah kaa lawm tuk. Pathian nih fanu va ṭha an pek, va ṭha an pek, Bawipa va ṭha tuk na ka pek, kaa lawm tuk na ti bal maw? Va ti ca Pathian sinah. Fanu fapa dawhdawh na ka pek, kaa lawm tuk e na ti bal maw? Nangmah kaan vat ruangah hin fanu fapa ka hring kho hna, kaa lawm tuk e na ti bal maw? Ti ding a si cu. A va nih ai bochan a sifak bal lo ti. A nupi nih cun a nun chung vialte a va ca chiatnak si lo ṭhatnak a tuah ti cu. A nun chung vialte hi va le upat hi Pathian upat ti theih, va le dawt hi Pathian dawt ti theih, va le ca temtuar Pathian ca temtuar ti a theih caah a va ngaihchiatnak ding bia a chim duh lo. A va a nupi nih cun a nun chung vialte hi a va ca chiatnak si lo ṭhatnak a tuah ti. Va le zong nih nupi le cungah chiatnak si lo ṭhatnak lawnglawng tuah ding. Cucu kei zong kai nunpi mi si ko. Hiti nan kan zoh ah hin mu santlai lo te kan si ko nan kan chunglei nun ah hmuhpiak khawh lomi a tam a khan khat cu. A chim ṭhan mi cu ti deihlan e tho i innchung kar ca rawl a chuan. A sin um ngaknu hna kha rian a chimh hna. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai in rian a ṭuan. A ngan zong a dam. Sifak retheimi hna sin nun a siang ti. Zeiruang ah dah hitin um hnga? Arkhuang na tho, va le fa le ca temtuar kha Pathian ca ka temtuar ti theih. Minung hi kan chung thlarau ai lom ahcun innchung khurkhar ah hin aw rianṭuannak zong ah thawng chim zong ah hi tluk in ka au ka khuang nain aw ti hiti ka van ṭum ka a ba pa mi ka lo nain ti ka van din tikah hin mu ka ngan a dam ṭhan. Bawipa nih kan chung i ṭhawnnak kan pek ca kan ṭhawng peng ve cu kan aw zong ai rawk hraw lo cu aw kha bantuk khan Pathian ca ka temtuar ti kan i thei. Kha ruangah zei ruang dah thazaang tlaw ngai le lungtho ngai in rian ṭuan sifak sin nun a siang Pathian ca ka tuar ti thei dih cu. Bawipa ca pei si ko cu keimah ca si lo ti a theih tuk cu. A va cu ram chung upa hna sin a ṭhut tikah hauka theih hngalmi a si ti. Kan nupi nih nanmah ruang in dakaw thil tuam hruk ei tiang nan kan cawnpiak. Khrihfa pa hna lak zongah biakinn zongah mu nanmah hmang in dakaw Pathian a kan cawi zi ruangah thla nan kan campiak peng cu. Upa nih theih hngalhmi kan si. Hauka kan ṭhut tikah Pathian nih cawisanmi zi ruangah thla pe na kan campiak tuk cu. Khakha a kan cawnpiakmi si. Cun nih a chim ṭhanmi cu amah cu a ṭhawngmi si, hmaizahmi si, hmailei caan kha ṭih lo ti. Hmailei ah fale kong lungre thei ti lo. Va zeihmanh lungre thei ti lo. Zeiruangah Bawipa Pathian um taktak an nu nih Pathian ka lawmhter ahcun ka fale ṭau nai lak hna lai, ka va ṭau nai lak. A thei tuk cu Pathian nih. Ma atu keimah nih ka phakmi cu hmailei caan ṭihmi ka nei ti lo. Vawlei khi ka tang ka chia. Hi bantuk hi an si cu Bawipa ṭihmi nu cu. Hmailei caan a ṭih lo. Ka uar taktak. A cheu cu tangka tlawmte nan van neih lo deuh nan lungre thei cu aw. Ah, nan fale sual deuh nan lungre thei tuk hi aw. Kha bantuk si lo te vancung pennak ahcun fachim ngai nei lo zongah eh Bawipa nih ka fa mang zi dah cawnpiak duh kan tli colh cang cu kha. Kan tangka a Bawipa, kan thlachuah a Bawipa, kan fimnak a Bawipa, kan rumnak, kan minthannak a Bawipa, Bawipa lo kan nung kho lo cu. Ka kha thluachuah phurtu nu taktak cu ka bantuk an si cu. Cu ruangah chim ṭhan cu a ka cu fimnak a pau i ti a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha um ti a duh paoh bia chim lo ai ralring a va cungah bia hman ai ralring pafim zong nih nupi le hmai nupi le cung biachim kan i ralring lai fale cungah biachim ai ralring mi sinah Khrihfabu ṭhut tikah ai ralring a ka cu fimnak in a pau i a lei cungah zaangfah cawnpiak zia thiamnak kha ka chim cang kha Bawipa Pathian va ṭhithruai ka thiam khawh nakhnga fale ṭhithruai zia ka thiam khawh nakhnga fimnak ka herh e Thiang Thlarau rak ka bawm fale vale ca hruaitu ṭha ka si khawh nakhnga Pathian na Thiang Thlarau nih ka bawm tiah na auh lai mu keimah nih ka auh pengmi si ka nupi le ka fale ṭhithruainak dingah Pa zong nih kan hal lai, nu zong nih kan hal lai. Cu bantukin innchungkhar ka kan dir ahcun innchungkhar vanram pei si cu. Tangka tampi neih ṭung i fale buaibai mi neih innchungkhar nuam lo cu nuam ni mam lo. Nu le pa hna i dawt huha lo ahcun mu mah um cio cu si kho lo cu aw. Zeitindah kan innchungkhar kar hi life hi kan nuamhter khawh lai? Zeitindah nu le va kan i dawt duhdawtnak a ṭhan lai timi kha Pathian nih a kan pekmi thluak thinlung ruah tuaktan vale hmanh len tikah saupi leng duh loin hong lawi zok a duhmi sining nu nai zuam hau lai cu nu zong nih kha bantuk hriam mu inn lawi ai ngeih tukmi si dingah van in a tuah innchungkhar vanram si cang cu keimah nih mai ka tuahmi lawng te si ko tuahmi lawng te si kha ka hi a van chim ṭhanmi cu zeiti a ka cu fimnak in a pau ti a duh bia chim lo a lei cungah zaangfah cawnpiaknak kha um e ti Cu ruangah hmurul kong kan chim an lo sual ah Bawipa ka hmur ah vengtu thlarau ka chiah piak law ka lei ah uktu thlarau ka chiah piak ka thinlung ah control tu thiang thlarau ka chiah piak ti rak hal. Minung hi aw kanmah nih kan hmur hmanh kan control kho lo. Keimah nih ka tuah pengmi si, hmurul kong ka chim pengmi si. Hika chim ṭhan mi zeiti a innchungkhar kar umkal ning ka ṭha tein a zoh i an herhbaunak kha ṭha tein a hmuh. Pathian nih fimnak a pekmi nu cu van lei thil, vawlei thil a hmuh dih. Kan innchungkhar kar ah Bawipa ai lawm maw lawm lo, ka vai thiang thlarau nih hruai maw hruai lo, kan innchungkhar ah thla kan cam i tlawm tuk maw tlawm tuk lo, ka fale an piang thar maw thar lo, a thei dih cu te. Si lo i mah um um sawsawh, thlacam zong huam lo, Bible zong huam lo, pum zong huam hua lo ah zeitin dah nupi ṭha kan si khawh lai, va ṭha kan si khawh lai. A chimmi zeiti ka hin fa a fale nih khan thluachuak nu an ti a va zong nih a ti ve thangṭhat. A fale vialte nih ka nu nangmah ruangah thluachuah kan hmu. Kan lucung te thluachuah na kan pek lengmang. Kan inn ah khan te thla na kan campiak. Na nun ai dawh tukmi ruangah pekchan nun na neih ruangah rawl na kan ul piak na fale vialte thluachuah kan hmu. Nangmah bantuk nu kan in nei kan i lawm tuk e timi nu si lai i na va zong an ti ve lai an thangṭhat lai ti kha. Kei zong ka tuah lengmang. Bawipa, na ka pekmi ka nupi hi nangmah nih a thluak chung bia ka chimpiak, a thlarau chung bia ka chimpiak. Thluachuah phurtu nu ah ka serpiak. Thla ka cam lengmang. Rak ti ve, rak ti ve. A van ti ṭhanmi zeiti ka hin nupi ṭha tampi an um sihmanhsehlaw nangmah nih lon dih hna. Mirang nu e, Kawl nu e, zita Spain an tor ko lai e. Va le hmai ai toidormi a fel Bawipa a ṭihmi nu rawl ul lengmang mi nu kha nu vialte lakah Bawipa nih ai dawh timi hna si cu. Nupi ṭha tampi nangmah nih lon dih hna. Iang hi le na mang dawhnak a ziam kho. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭihmi nu thangṭhat awk an si ti. Minung kan i dawhnak menmen hi cu a ziam khomi si ca. A tar kho lomi dawhnak cu chunglei nun kha si cu. Va le upat nun le chungkhat dawt le thlacam nun kha si. Cucaah amah cu a kut theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka khan amah cu a rianṭuanmi nih khan thangṭhatnak hmuhter seh. Na nuncan na ziaza vialte nih khan na tuanbia a ṭial cang. Na va ca tuanbia ṭha ṭial, na fale ca tuanbia ṭha ṭial. Cucaah kan nule vialte hna nan piangthar cang. Hi Bible ah ummi lawng te si ko nain kan rak pemh lo caah nun sawh in kan nung. Cucaah Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak caah si lai tiah Filipi a ngan pakhat hme khat ah kan hmuh. Hihi chim duhmi cu atu kan chimmi vialte hi minung taksa men tuah khawh si lo. Pathian thlarau nih na chungah rian a ṭuan i tutan ah kan cawnmi vialte hi nai nunpi ve tikah thlacam bal lomi thlacam kan thok, rawl bal lomi nih ulmi kan thok, Bible bal rel kan thok, mi ngaihthiam toidor Bawipa nawl ngaih dinnak te hna kan van kawl tikah kan chung le nun ah Bawipa nih rian van ṭuan i Jesuh nih van kan bawmh tikah amah nih kan thinlung control tuah kan hmurka van kan uk tikah kan mui ah kan aw ah a van lang a van lang thluahmah cang. Theipar tam tuk a hung tlai. Kan hnu kan hmai Pathian sunparnak lang i mi nih an kan zoh tikah kanmah bantuk si ve kha mi vialte nih an duh cang lai cu kha. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak na nunnak cu khat lai cu an petu amah Pathian sunparnak caah si lai. Zei ruangah dah annih chung thluachuah an hmuh? An nu pei thlacam tuk khi, ngaihthiam nun nei tuk khi, rawl a ul tuk khi, pekchanh nun nei tuk khi an pa ka te nan zoh. An kan Khrihfabu ah anmah nupa khi um hna lah selaw kan Khrihfabu zeitindah a si khawh lai? An fale zoh khuna khi thluachuah an hmuh khawh ning khi timi kan si lai i mi vialte nih kan kong kan ceih lai, thluachuah kan hmu lai. Tuanbia ṭha fale ca kan ṭial lai, vala ca kan ṭial lai, nupi ca kan ṭial lai. Na cawnpiaknak har tuk nan ti lai, keimah cawnpiaknak si ṭung lo, Bible te pei tam tuk rel hi. Cucaah Luke a ngan pakhat 37 kha zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo ti. Cucaah kan nule vialte hna Evi nun manai thiam lai, Jezebel nun manai thim lai, Potiphar nupi nun manai thim lai. Pa ai duhmi si kha Potiphar nupi kha. Jesuh a kan hrinpiaktu Mary nun dah nai thim lai. Sunami nun nun dah nai thim lai. Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Tuzan ah innchungkhar kar vancung pennak dirhnak kong kan chimmi hi a bia neitu Pathian nih kan miphun ca le kan nule vialte ca zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.